كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ӏеламнаха зуда маре йоьдучу хенахь, я стага зуда яхочу хенахь, эццехь цхьана дар хьехадо эццехь, хенца хуьлийла иза или тайпанца хуьлийла иза или бахамца хуьлийла иза. ТӀаккха главный хӀун ду аьлча, и стаг зуда, и стаг динехь хилар, бусулба хилар, ийман долуш хилар, дика сифаташ цунна хилар. Ӏилма-Ӏамалш кхин. ТӀаккха шолгӀаниг Ӏеламнаха хьехочу, масалан, Ӏарбочо кхиниг цхьа ялочу, хьехочу хенахь, цхьацца болчу цхьаьна догӀуш дац, цундела ялор яц, цунна валийна, мегаш ду и цунна церан гӀийта олий, иштта хьахадо. ТӀаккха хӀунда аьлча цхьацца гӀиллакхаш хӀума цхьаьна ца дагӀахь, тӀаккха или юкъахь вон цхьа дов даьллитина ца кхетамаш, тӀаккха зудий тӀехьа кхин иштта хӀумаш ца хилийтархьама. ШолгӀаниг вай, Кавказехь болу нах, мелла гӀиллакхаш хӀума цхьатера ду церан, кхин баш оццул юкъахь разница яц церан, ийман долуш, бусулба волуш, динца бала болуш хилчахьана стаг. ИншааллахӀ, вай Ӏаш долу метташкахь иза проблема яц, иншааллахӀ, проблема ю аьлла ца хета. Аллаху аӀлам.